Ber apwoyo matek ladit Kajik ya yom me rwate kede nino matin. Dong ladit Kajik calo dano acel calo activist ma tye ka yelle matek adada me lweny pi Acholi. Lega ango nyo tam ango ma in imiyo ki Acholi wek ribbe me gwoko gang nyo ribbe me gwoko ngom ma megwa omedde anyim? Tam ango ma in imiyo macalo activist madit adada i lobo Acholi kany? Omera Candano an apwoyo matek adada eni man an kom Kajik angeyo ni meno in ingeya maber amito acak ki lokone maber ni meno an pe atye an activist ento an atye macalo an advocate pien gin ma atye timone an angeyo ngo ma cik cimo iye. Tin eni cwinya yom me acel wun omegina gin omege ma dano mapol ma oa oweko cere nyo district wu ma keni keni me bino paka naka botwa tin i Kitgum kany gi lok mukene akwaka wa ma pe aloko iye. Opwoyo ribbe kedwa an macalo an Kajik cwinya pe yom tutwal i area adek. Me acel, cwinya pe yom i ribbe ma pe i lobo Acholi. Me aryo, cwinya pe yom kit ma ker kal kwar ma megwa ma onongo myero wan abila wa ocung iye dok ka jenge wa kwot wa obed iye kit ma tye kwede cwinya pe yom iye. Me adekke en aye cwinya pe yom kit ma tela Acholi tye ka wot kwede, national leaders ma ka megwa ka in iwinyo kwede jai jami mukene ma tye ka time muno nyuto miyo wan adoko goro oweko wan macalo Acholi kombeddi pe waromo lweyo nyo loyo lweny mo keken ma bino kwakowa pien winye pe, watye ka balo kerowa ka lweny i kinwa. Legana macalo an Kajik, wun wungeyo maber ni mo an latinwu acel i lobo Acholi kany ma abwonne me timo jami mo keken me neno ni meno kwo pa dano i kit me tela, i kit me kwo, i kit me tekwaro, i kit me kwan, nyo i kit me biacara owot maber. Wan macalo Acholi omyero wapore ki but kaki mukene pien wan bene anywali me Uganda. Ci miyo weko an aneno malit ka kwayi jami maraco ma tye time i lobo Acholi jo mukene ling iye ma nongo omyero kinen ni kitiyo kijuko gin ma time marac eni wek wan bene wanong dongo lobo ma wan watye ka mitone ni. Meno gin ma an aromo titone macalo bot in pien kombeddi nen kit ma watye kede pe yot tutwal. Meno gin ma aromo tite i cawa ni. Apwoyo matek. Dong omera kit ma tin dano oo kwede i kot i numbers ma lamal adada ni. Ngo ma pud ineno calo orem? Pien oluto ka mukene ineno calo nongo orem. Tutwalle nongo lok bene pe tye ka mitte ni oloko lok madok i lok kom kot. Ngo ma in itye ka neno tye calo gin murem adada i lobo Acholi wek ka Acholi biyikone Acholi omedde ki dongo me cito anyim macalo kaka? An macalo Kajik, an atye i kin jo Ugandas mapol ma gilubo pen cik. Angeyo ngo ma kot owaco, pe aloko gin mo keken madok i kom kite kok pien omyero alub cik macalo latin me Uganda ma woro cike. Nenona acel keken ma pud orem ki bot Acholi en aye lok kom ribbe pe tye gin mo pien ka watye kacel nongo watwero, ka waket ma watye ka daa i kinwa pe watwero gin mo keken. An alego ribbe omegiwa ma tye gang, omegiwa ma tye woko ka mo keken ka ma lwor nyo Acholi tye iye omyero gunen gang macal priority me acel me neno ni meno gangwa obedo ka ma lutinowa romo wot i gang kwan, ka ma lutiniwa diki ma bene gicito gipyem in a national levels i kom gin mo keken i capacity mo keken ma gitimo kit wa biacara wamito wamito lutiniwa omyero obed i kin doctors ma gicito ka pyem in a national levels ma nongo gicito ka presenting wa macalo ma gia ki i lobo Acholi pien kombeddi dong cimogi nok. Nenona amito ribbe ma romo kelo dongo lobo i kit me politics atye ka neno tye ka wot astray i lobo Acholi pien Dano cito ka tela ki nying wadgi ento pe gicito ka neno ni meno telawa omyero oterwa ka mo ma romo ribo Acholi i yo maber. Lokka ma aloko agiko kwede en aye awaco ni meno Acholi omyero guribbe i agenda angwen me gure me pong dwongo ma ladit Chief Justice kacel ki Ambassador wonwa Olara Otunu oketo ka maleng ma wan jo mukene watye i kin teams ma keni keni me neno ni wacoro Acholi ka mo pien kacel en aye watwero.